Uroe nyoe kon imeulôn bak TikTok mi beuh, beudeumi Allah, imeuzina trang-trangan, imeuzina ipeugét siaran langsong hinan bak TikTok. Lôn kumeutanyong sagai, ho ka droeneuh nyang barokon cukup seutia neuseumeubeuet lam TikTok, ho droeneuh? Pat ka imeuzina, neupeugoe siat. Bèk uroe nyoe teunggi-tinggi, watèe kupeugah ikei jameun nyang seumeubeuet inan, yaitu nyang mita gift, hana soe teurimong, hana soe teurimong. So, timu barat ibeudôh iseup make tanya, oh, hayeue that awaknyan. Oh, uroe nyoe meujanggôi tan deuh lé inan. Han deuh lé. Sabab gift hana meurumpok lé, nyan cukup hanco. Mi meutuwah nyang berbahagia, tolong diawasi aneuk-aneuk geutanyoe dari penggunaan aplikasi TikTok, mi meutuwah. Kalau tidak ingin kehancuran itu terjadi dalam rumah tangga. Jameun ka lheueh lôn peugah bak TikTok nyan. TikTok nyan lôn peuhareuem jameun, tapi beudôh awaknyoe iteunak lôn. Nyoe mata nyoe mi, ayah, neubuka TikTok 2000 padum ya. 2019, 2020. Nyan pat nyang lôn dakwah lôn sampaikan. Bèk neubiarkan aneuk ngon aplikasi TikTok, i dalam nyan ureueng meulôn, i dalam nyan ureueng meulôn. Mungken droeneuh pun na neungieng video-video nyan, Teungku meutuwah. Uroe nyoe mantong isimpan lé awaknyoe, karena memang metode mereka ingin menjatuhkan saya, ungkoh peugah, Teungku. Ibeudôh awak meukeupiah cit, awak meukeupiah nyoe. Alah, i Teungku nyan beuet han sapu tan ka salah taseumeubeuet bak TikTok, i tanyoe taseumeubeuet.